Je me souviens de moi, enfant, le petit dernier. Non, en fait, je me souviens pas de moi, je me souviens du monde autour de moi. Mes frères, un peu jaloux, la joie de monter sur les genoux de mon père. Puis vint ma sœur, Camille, et ce fut elle, la petite dernière. Je me souviens du jour où, pour la première fois, mon père m'a interdit de pleurer. Ça ne pleure pas, un homme. Je me souviens du silence de ma mère. Ce silence pâle. Je me souviens des matins froids où nous devions courir nus en plein hiver pour nous endurcir, ne plus rentrer dans la maison, s'habituer au bunker, à la boue, aux tranchées. Je me souviens de la viande le dimanche. Je me souviens de ma mère. Je ne sais pas ce qu'elle est devenue, ma mère, nous n'avons pas le droit d'en parler, mais je me souviens. Je me souviens d'un soir, en cachette, je me souviens d'avoir pleuré, seul, sans réponse. Et de cette promesse. Plus jamais. On vit seul, Sabine. On vit seul, c'est vrai quoi, on devrait le savoir. Si tu ne te durcis pas, tu meurs, ça je l'ai appris. À quoi ça sert de vouloir constamment revivre les douleurs passées? À quoi ça sert de vouloir obstinément comprendre le cours de ce qui est déjà passé? L'oubli, Sabine, pour avancer. À quoi ça sert de vouloir à tout prix trouver des motifs pour nos actes et des causes pour les événements? La vie est une série d'accidents, Sabine. Pourquoi s'en plaindre? Pourquoi gémir? Pourquoi geindre? Pourquoi crier à l'injustice? Que cherche-t-il? Une main tendue? Un autre sauveur? Une consolation? La charité peut-être? Qui m'a aidé, moi? Personne. Et je vis encore. Ceux qui n'arrivent pas à se sortir de la fange n'ont qu'à s'y noyer. Et on voudrait que moi, je laisse mes lauriers à la porte, que je pleure, que je fasse semblant de m'apitoyer sur je ne sais quel sort. Ils devraient tous prendre exemple sur moi. La douleur, ça attire les charognards, ça aussi je l'ai appris, alors qu'ils se taisent surtout et qu'ils cessent de s'épancher sur leurs frères, sur Albe, sur Camille, sur leur deuil. Je ne supporte plus leurs paroles. Chaque mot qui sort de leur bouche est comme une larme amère qui tomberait de leurs yeux aveugles. C'est parce que nous sommes bons, disent-ils, vanité, ils sont faibles, voilà tout. Moi je cherche la limite plus l'infini, Sabine. Je parcours la corde tendue entre la bête et le surhomme. Je consens à ce monde, moi, au lieu de pleurer mes malheurs. Je consens à notre monde, moi, même imparfait. La valeur, c'est moi. J'ai réussi l'impensable là où même leurs pensées échouent. Dis-moi, Sabine, qui ne voudrait pas réussir? Le faible meurt sans susciter la pitié de la nature, c'est ainsi, et la force est punie par les faibles envieux qui prennent le pouvoir par les tribunaux. Or ça, Sabine, c'est le signe que la gangrène gagne. C'est le signe de la décadence de Rome. La morale assassine l'Empire, soumettons-nous aux faits. Le peuple a vaincu. Ou les esclaves, ou la populace, ou le troupeau, comme il vous plaira de l'appeler. Valère s'est couronné roi des gueux. Les véritables maîtres sont défaits. La morale de l'homme vulgaire a triomphé. Vous n'étiez pas si fort alors. Air vicié. Miasme. Cette officine qui fabrique des idéaux, il me semble qu'elle pue le mensonge. Moi, je suis l'ombre de la vérité qui plane sur les âmes faibles de Rome.